Guys, tuni hin Chavang Kut na stage a performance kabol lai kikou lhan thu kahin seinom in, ajeh chu hiche a viral hita jeh chun seilou thei hitapon kahin sei ding ahin. Tukum chu phat chu manchom ding nati mong u ahin. Kum danga chu 20 chan cheng program phatecha kitup tah mi ho chilha, kichai teng khovah chan chan cheng mite a chu khovah ji ahin bol thei thei min abol a. Ken kana jah dan a chu ahile night program umlou dinga bou kana jah a. Chi chan chan, contact jat chan, pung jat chan man ding ti chu kana het lou. Umna chu pung 7 a chai teitei ding ti dan ahi hin. A chu ken jong chun verse khat line khat khat ma chu la chu chom chom ka, o test ka ga bol le le ahin. Ti ding lam chu nahe leng, verse khat ho ham bou chu na. Nang boi len ti ham le le chu kasa a ka ngah thei hitan. Kei jong chun phat sotna a kipan til ta ga kinop chep thim ni kei ka them mo in, nei them min lang kei them mo ahin. Koima jong oimo pou jing kei jong ka kidei mo lheh jingin. Abangin eikou lhapa jong na oimo uvin, henge ama jong chu abol khel thou ve. Kolang mi kaseipeh thou, naseipeh thei ham lou le kha ama jong chu ahin peh thei u ahin, hin phat kino an tabang bang hin eiti thei u ahin. Ageldoh lou mi jeh jong hin tin mi um chu lhinlel na kihet them ding ahin. Kagel sa deh pon, kei jong ka ki oimo in, hivanga chu lamkai ho chun, ama chun einoise mong, eisuhminset got mong, nga la jong tamtah ka fans ho alungna na tam uvin, ahung kikhom mipi ho na tam uvin, hijongle ti chun gel hih uvin lang, asei banga chu mihem chu ilhinlel nikho, mi gel thilpha geldoh lou nikho mong, ama hin kihet them to ding ahin. Eingailut uvin lamkai hon jong kei imacha hilou, mi notthah, mi nuisat thei bep hijongleng. Tia chu present ho jong thangnang deal ho jong iga peh u chu kakipah in chu jongle. Tuchung chu min invite Karbi Anglong artist kinei hin chu abol u ahin. Hichu chu phat alo ding mong ahin kei chu hi ahile. Sei banga imacha kihilou mi ngol khon khon ho, mi ngol sah bou kihin jong mipi in. Eiha request tam val jeh a lamkai hon jong phat kiti sasa chu. Eihin peh u hi ding ahin jong chu keiman hethem louva chu kana man sot jep ding chu hi ding ahin, phat man chu hi ahile, chu teng le na la sah hong chu kahin sei ding ahi na ngai uve. Chujongle jan a jong chu cultural dance ima lam ti jong um nalai chong chu kino uva, kiledoh nom uva, ti nga lamkai hong kiledoh nom, phat mang ding uma kiledoh nom a, kile vah nom ti jong chu na um sau sau ahin. Chu chu kana hethem lou jeh a chu tia chu kana um kha ahin, ti nga hile. Sei banga chu, chu a chu kahin sei be ding kati hong chu kahin sei in ban sei sei kit ning ti na ngai ngai uvin lang. Ka phat man chu hile, masapen a chu hile, Ningboilen a Jorhat Tolpi khu api le nga na kakhel in verse khat. Abana chu kit na hile, You Raise Me Up tia chu sot tah kana ho tia chu kabol in, abana chu ahile, La Koi La kana sah a chu verse khat ham kasa kit in, Angat toh api in, taite asa othim ta chapang othim a na, Golui le ho kasa in chomcha khat khat abana chu kit na hile. Zion gam hoi kajot lai in cha line khat ham kasa in, Lhaini a line khat ham kasa in phat na chu, Karbi Anglong boina tia chu kasa le, sa chai louva chu, hin chu sa teng kong jo a ngah ding kati tan hin kou lha tauvin. Phat na chu kong kalung nom mon kaja cha thouvin, ahivangin, ipi kati in, gel dan chu kathem kit in. Kasei nom pen tah chu tuchung ka Chavang Kut chi chu, min eingai thei mama mipi ho chun, lim eikilah pi lou behseh jong um pon kasei nom kit chu ahile. Dukan dunga iga vale jongle mi tamtah neh thei eikhilai jong tamtah um in kava mama jingin, kava lha jingin. Tukum chu keiho khu jong chu an nilhah lang pi nipi na ang nilhah lang, jingkah langa ho jong chu an kamu lou u hin jingkah nilhah jong chu lhun lhah vang them khat khat. Chu kani mai mai uvin khut dim khat khat ham chu eipeh uvin. Ajeh chu khonei te khu jong in lhom val jeh a khonei te ano jo lou u hin tin. Man langa ama vang chule an hong ni ngam pi jousen thakhat na ni ata kiva set set ding hin. Hin ti ngai le lhun ti jong le min phalsa eini welcome a cha ima jong eina pe a tia chu gen to hong kisu chet chet a um ji hin ti ngai le. Hiti banga chu an ho jong chu. Tua chu mi jong chu kong kinga thu hon hon a hin. Boi a boi hin tu chung chu. Ahivanga kei chu kakil val louna chu ham tile mi eingailu tamin, eikhilai dukan a puri o gam tin ho tamin ima eichohpeh jo tam jeh chun kei vang chun ho kasa pon, kaloi ho vang lel thei lou kakipah behseh mi ngailut kachan ti ngai le. Adang tilouvin jong, Nagaland, Maova, Phaipijang, Ahthibung, Molvom, Kithong ahung uvin. Atenga le ex Manipur, Kukiland lang ho jong, Churachandpur, Kangpokpi, Kanggui, Sapermeina, Saikul lang ti ho ahung uvin. Atenga hile asei pen u chule, nang nache ding kihet jeh a, nang mu nom na jeh a kahung ahi ti ho um sao sao in lim eikilah pi uvin. Amaho chungin jong kipa thu kasei in ahi, sei jou lou kipa thu kasei in ahi. Hijeh chun, hiche hi, kikhel jeh a tabang a chu eikikou lha ahi jeh in hiche sunga chu. Koima chan jong serious na lut pou tin video hong delete gam tau te tia kahung tau ahin chujongle. Background a thusei pa jong chu, ama chu eimu da mong mong ho ahi ti chu kihe in ahi chu kei hi, mi haters ho kahi ti jong chu nahet diu ahi, nasei lou a jong na chu um ding mong ahin mihem ahin a chu. Ama jong chu, ho ka support teng le video jong chu video khel khel chu. Ana kah ma, ana viral sah pa jong chu, ka haters ho hinte, suhminset dei ti ho hinte. Kei ka minset lou chu viral chu i gamsung u Karbi Anglong minset tha ahin jeh chun nopmo kasa e. Kei phone ha. Chu video hi sep jong kahin sep nom lou ahin ahinla. Mi tampi kinelna social media a hita jeh a chu. Ken jong kahin sei nom, ajeh chu kei eingailu ho jong chu khat pa chu vo achip jeng diu tin kei jong chu bangin phat man jeh lou gam tin eiti uvin na tia chu eiho jong aumin. Ka phat man vang cheng pet na sei dinga sot le hil hi. Kum dang dang chu vang kut kibang man toh bang hin lang le sot le hil hi. La khat, la lhung kia kisa ho khat, 1 kilo sung jong khu pha ponte kati hi kei vang na le. Kahet khel ham, hichu kei jong chun. Kasei vang chu bol khel kisa tho, ning bol len ti ham le le ka bol a chu ka ga i khat le chun kum la chun pha dia ahinla. Mipi hon, nang na gadin le phat ding ja, ti ate jong chu, bang te ate jong chu, bangin kung fu san nong in bol eiti jong um nalai hin na hi a chu. Mipi ho ding, ka fans ho ding, ka gelna jal a chu, ka kaldoh pet pet kati, amaho i khat nom nom ding ka bol e kati lama chan chu ka sokha ahin. Mipi hile nei na them uvin lang, adei dan jong kibang pon, bangin lam ti uvin, bangin kung fu ti uvin, abangin eiti uvin. Na lam, tai wan phat na gaman lou ham, phat na pe lou ham, eiti chu ngen chu jeng. Kei ipi kilou, ipi min phat ipi dang kati la. Sile phat le public figure khat hi ta u sula, nei het them diu sula, eiti uvin alunghang kal dei lhen tho tho diu hi ti loi. Aum uvin tia chu hin mi, nang bol nu jong chun mipi a kon dei lhen tam val ti jong hin sei hin na. Kei jong chun ka fans ho ding lung ka gel lama chu chan chu ka phah kha ahin, ipi le kingaidam utin nei na them uvin tia chu. Nei heng uva ka hung tan lungset in video hong delete gam tau tin, sot le le, share le le chu bol nei bolpeh ta pouvin tia chu. Ka tao kei le le jong hilouva, ka tia chu. Tia hin kou pa, kut committee hen lang ka gamsung jong minsetna thei thil hi jat ta jeh a chun. Lungset in nei na them uvin tia chu. Thil hung umdan ho chu kahin sei chet nahi, sei banga chu. Kei chu eingap sung u ahin tham mi, lunghang vah lou tabang ti tham min. Bang idem nong lou ke ta chai jeng mi kia chu eingap sung jeh uva chu midang bol a chu eibol lou hin tin. Min na noise gam tin ta eila, eipon na noise bol ta pon na tamtah min tin. Aphalang langin nagel u tin kei nong. Apetna chun kalung na in, gam tin kalung jong ahangin kaja ong chen tuin. Kakihe them tan imacha sen jong kagel tapon thu chu, chan in kichai sah u tin ban jong sei be be da tau te tia chu kanampi te ho kahin tem nom hi ve kakipah e, chan se kahin sei nom. Tu chung se sunga kona eikou lha tol lou va. Sei nom kin nei na chan chu ahi.